Polísia Tránzitu konsege hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk 267.861 dólares amerikanu. Informasaun ne'e hato'o husi Komandante Komandu Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Dili, segunda-feira, loron 18, fulan Setembru, tinan 2023. Komandante Orlando Gomes informa, Komandu Munisípiu Dili organiza Polísia Tránzitu Munisípiu Dili hamutuk ho Tránzitu Nasionál hala'o operasaun out of stock, operasaun sweeping iha Munisípiu Dili, no husi operasaun ne'e konsege prende viaturas barak hahú husi fulan Janeiru to'o Agostu tinan ne'e. Nune'e mós Polísia Tránzitu Komandu Dili prega multa infrasaun ba iha viaturas iha Munisípiu Dili no hatama koima ba kofre Estadu hamutuk 267.861 dólares amerikanu. Komandu Munisípiu Dili organiza ita-nia Tránzitu Komandu Munisípiu Dili nian, hamutuk ho Tránzitu Nasionál, sira halo operasaun out of stock, halo operasaun sweeping iha Komandu Munisípiu, iha Munisípiu Dili. Iha sweeping ida-ne'e ka iha out of stock ita, iha rezultadu, ita prende motorizadas, viaturas barak ne'ebé mak ita prende durante fulan ida, ou fulan hahú Janeiru mai to'o iha Agostu, ita prende evidénsias lubuk ida ne'ebé mak iha ne'e. I ita mós prega multa infrasaun ba iha be ita-nia viatura sira tomak ne'ebé mak ita halo sirkulasaun iha Munisípiu Dili. I koima ne'ebé mak ita hatama ba kofre de Estadu, i hahú husi fulan Janeiru mai to'o iha Agostu, ke ita hatama kuaze besik 267.861 dólares amerikanu. Ita hahú husi fulan Janeiru, ita hatama koima ba kofre Estadu hamutuk iha 38.363. Iha fulan Fevereiru, ita hatama koima ba kofre Estadu hamutuk 27.169. Iha fulan Marsu, ita hatama koima ba Estadu hamutuk 27.861. Iha fulan Abríl, ita hatama koima ba Estadu iha 20.767 dólares amerikanus. Iha fulan Maiu, iha 64.742. Iha fulan Juñu, ita hatama 19.538 dólares amerikanus. Iha fulan Jullu, iha 34.042 dólares amerikanus. Iha fulan Agostu, ita hatama koima ba kofre Estadu hamutuk iha 28.359 dólares amerikanus. Ninia totál hamutuk maka ita hatama koima ba kofre Estadu ninian hamutuk 267.000. Reportajen Febriana dos Santos, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.